flowers bishi ase na. Animal ke bi care kura ase tu, they should not play with our human life. Journalist khan para tai ke etu verify kuri kena ase koise. To verify kura time te etu hosa thakise na misa thakise? That is the main question. Max Naga tu hudi ase. Hi everyone, I'm Max Naga. Sob manu aggressive koi ase. Moi aji aste para bhal para apni kobole ase. To 35th J para to le to tai koi dise ki kunba government authority thakise koile tai laga certificate khan aru tai laga clinic etu khan to le check kuribo para laga tai etia openly tai laga video te challenge kuri kena tai di kena ase. To etia apni khan video olop sabo paribo. Ami etu clip etia apni screen te ani di ase, morom para etu olop sai dibi. Clarification ase, kunba jodi government authority ase ya kunba BAMS doctor ase, to tai khan bi ahi kena moikhan ke identify kuribo pare. Government police ase, journalist ase, tai khan ahi kena moikhan ke identify kuribo pare. Aru poila bi Hornbill TV, Global Window, NLTV, tai khan bi ahi kena identify kurise. Tai khan professional journalist ase, certificate thaka, license thaka khan ase, tai khan bi ahi kena identify kurise. Certificate moi lukai kena narakhe, open te lagai kena ase. Max Naga tai certificate tu zoom na kuri kena tai dur para eneka dekha, eku certificate nai, kun para authority dise, etu ki la system ase? Tu video apni dikhise, government ase, nohole journalist ase, nohole kunba BMS khan certify khan thakise koile tu apni khan ahi kena ami laga verify kuribo pare. Aru poila bi journalist khan para tai ke etu verify kuri kena ase koise. Tu verify kura time te etu hosa thakise na misa thakise? That is the main question. Max Naga tu hudi ase. Etu hudibole mon ase Naga manu khan. Etu para hi tai la video etu clip apni khan ke dekhai dibo parise. Aru etia ami apni khan logote kobo, tai kiman video di ase, tai kiman person tu tai tu etu free medical camp koi kena ase. Etia olop video clip ekta duita ani dibo, etu bi sabi alag alag mainstream media te tai koi kena ase, etu bi olop dekhai dibole moi apni khan la samne te ahise. Kila mani kunba tu hoile tu poisa bishi loi koi, kunba tu hoile tu free bi ase koi, kunba tu hoile tu tai nijor para J Charities para tu hoile tu medical free, medical free, jaga poisa na thaka manu tu free ase, dukhiya manu tu free ase koi kena iman tai video buna laga ami ekta duita clip apni khan ke dibo, etu bi olop sai dibi koi kena aru ekbar request kura ase. 4 baji tak ase. Registration fee tu 400 rupees ase. 400 rupees te apni khan kan, chuku, matha, pet, komor, gastric, etu khan sob sabo paribo. Aji video bi bishi nohobo. Video tu kata kata khan olop ani dibole ase, kila mani ami khan etu olop public laga dimag te lagai dibole mon thaka para aji etu ami laga video tu juntu ami part 3 bi kobo pare, part 4 bi kobo pare, apni khan hoile bi moi part 3 kuri kena ulai di ase. To yate J Charities para tu etu ki ase ki nohoi apni khan logote aru etu janibo laga nimite ahi jaise. To etia ami khan jabo tai laga qualification opor te. Tai laga qualification opor te ekla nohoi kena tai laga staff khan para bi qualification ki thaki kena manu ke treat kuri thaki ase na, etu laga opor te bi olop ami kotha kuribo. Etia ami khan video te olop sabi. Jese alo, juntu ami khan etia camera te dikhi ase, tai logote etia ami khan la Sir J tu nathakile bi senior most etia kam kura manu ekta ase, tai ke bhal pa ekta duita hudibole mon ase. Acha, etia sir tu nai. Tina hoise koile tu apni kenika dawai manu ke dibo pare ase na, apni laga qualification certificate tu kenika ase, dawai dia laga apni training kenika ase, etu janibole mon ase. Acha, moi actually na, first of all, I want to say that moi training enika tu tai lo para he loise de. Moi jai kene bahar para loise, enika nohoi. Tai lo para hikise, ena hone tai para moi ke hikai kene, etia tak bi, etia bi training te he ase na. Etu tu Ayurvedic laga ase, to bishi lamba ase na. To ami ki pare, etu tu moi kuri de. Si. Etu tu le tu qualification thaka manu, certificate thaka manu khan para he etu dawai banabo dibo lagi ase. Etu laga objection manu khan para etu bi hudibo, ami ke hudibo, etu para he moi apni ke hudi ase. Acha. Apni tu hoile tu eku training nai koi ase, nohole certificate nai, qualification nai, yate therapist te kam kuro bole tu hoile tu kina kam kuribo pare ase? Etu J therapist la, therapist para hika laga under te hi kuri ase na dusra experiment thakise koa? Tai para hikaise moikhan ke dawai khan dise. Etia kiman sal nishina hoi ase? Moi since 5 years hoise. Since 5 years? Yes. Okay, bishi thanks. Etia ekta, apni la naam tu ki ase first? Oh, moi la naam tu Tailo ase. Tai lo. Hoi. Acha, apni etia kiman din kam kurise? Kiman sal kam kurise? 2 years nisina hoi ase. 2 years. Hoi. Kiba medical terms, sense, kiba ekta certificate, etu khan je therapist banabole, kiba ekta qualification etu khan ase na, certificate ase na nai? Nai, ena tu nai. Moi, hoi, theology tu purise hoile bi, ena tu nai hoile bi, sir ba moikhan books khan bi puro de. Mane herbology ki ki na. To dan aro plus Google te bi moikhan bi research kure to ena kurina treat kuri thake. Google te research kuri kena treat kuri thake. Kobo public laga life in danger te nalagabo, etu prai certify kuri kena etu khan kuri dile bhal ase. Bishi manu. To viewers, apni khan saise, video te apni khan dekhi ase. To video te ki ase koile tu, alag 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 laga type hisab te, branches hisab te neki, na department hisab te ase. Etu hisab pra bacha khan ke na hikai ase tai. Tai pra koi ase ki aru etu tai hikai kena tai certify kuri dibo aru tai amar youth khan tu hoile tu sob bi clinic khulibo pare koa tai message kuribo pare tai etu koi ase. Etu video bi olop apni khan ke dekhai dibo, morom pra sai lobi. To etu khan sob tai logote kam kura dikhi pabo. Tahan la naam bi hudibo. Apni la naam tu ki ase? Moi la naam Mintu ase. Mintu, apni main tu ki te help kure? Moi especially like joint pain khan, back, low neck pain khan ase, etu karne moi especially kore. Aro apni tu sister naam ki ase? Aro main tu ki te help kure? Moi la naam tu Abi ase, aro moi bishi bhal tu Sukula te thake. Sukula. Oh, Sukula te. Aro next tu apni tu kine ase? Moi la naam tu Aphe ase, aro moi Aphe. Hoi, aro moi tu massage te thake. Massage. Yeah. Moi la naam tu Ati ase, to moi tu etu massage aro bed khan te bishi bhal thake. Apni khan sob la naam bi Api, Aphe, Ate ene ase. Manu ahia khan bi olop to confuse hobo. Hoile etu khan sob bi therapist logote mili kena tahan eke logote kam kuri ase, alag alag department te. Etu thakishe Hornbill TV pra. Etu ekla bi nohoi hoile bi, J Therapist pra tai laga documents upor te bi verify kuribole to tai openly video te koi dise. To law enforcement tahan thik thak kam kuribo koi kena moi biswas kuri ase. Asa tu ulabo koi kena moi biswas ase. Support kuri thaka nishina support kuri dibi, prarthana te ami ke bi yad kuri dibi, health ita tak thik te recover kuribo napari kena ase. Aru ekta moi ani dia ase, juntu tai la staff pra common public platform jai kena interview la time te, ami theologian ase koise, full video bi ami lagai dibo, etu clip lagai dibole ase. Theologian ase to tai kinika tai theologian to kinika tai therapist te jai kena tai lagote etu kuribo parise. Na, etu bi ekta question ase lo. Etu pra he ami etu hudise, tai jeno etu kiba tu nai hoile manu ke treat kuri ase. Na, Google te search kure, sir pra bi hikai, aru enika manu khan ke treatment kuri ase. Manu la life te danger te lagai di ase tu na. Ami khan animals khan bi, animals lovers bishi ase na. Animal ke bi care kuri ase tu. They should not play with our human life. Manu laga life ke, manu laga life ke nakhelibo lage koi kena moi etu awaz utha laga ase. Viewers, kunba ami logote bia, individual bia thakise koile tu maaf kuri dibi. Morom pra, usa te ki olabo lage, usa te ki hobo lage, ami khan etu hi poila bisaribo. Senior most yate kam kura manu ekta ase, tai ke bhal pa ekta duita hudibole mon ase. Acha, etia sir to nai. Tina hoise koile tu apni kinika dawai manu ke dibo pare ase na, apni laga qualification certificate tu kinika ase, dawai dia laga apni training kinika ase, etu janibole mon ase. Acha, moi actually na, first of all, I want to say that moi training enika tu tai lo pra he loise de. Moi jai kene bahar pra loise, enika nohoi. Tai lo pra hikise, ena hoine tai pra moi ke hikai kene, etia tak bi, etia bi training te he ase na. Etu tu Ayurvedic laga ase, to bishi lamba ase na. Apuni tu hoile tu eku training nai koi ase, nohole certificate nai, qualification nai, yate therapist te kam kuribole tu hoile tu kinika kam kuribo pare ase? Tu etia kiman sal nishina hoi ase? Moi since 5 years hoise. Since 5 years? Yes. Okay, bishi thanks. Etia ekta Mola naam tu Tailo ase. Tailo. Hoi. Acha, apni etia kiman din kam kurise? Kiman sal kam kurise? 2 years nishina hoi ase. 2 years. Hoi. Kiba medical terms, sense, kiba ekta certificate, etu khan je therapist banabole, kiba ekta qualification etu khan ase na, certificate ase na nai? Nai, ena tu nai. Moi, hoi, theology tu purise hoile bi, ena tu nai hoile bi, sir ba moikhan ke books khan bi puro de. Mane herbology ki ki na. To dan aro plus Google te bi moikhan bi research kure to Ena kurina treat kuri thake. Google te search kuri kena treat kuri thake. Sir pra hikai kena. Sir pra bi hikai. Sir pra hikai kena. Moi kobo public laga life in danger te nalagabo. Etu pra certify kuri kena etu khan kuri dile bhal ase. To dekhise apni khan pra, juntu tai pra na, senior most ekta tai laga staff. Tai logote etia etu pra ki koise? Sir J tu nathakile bi senior most enika kuri kena manu ekta manu ke training di kena public laga life, human life tu in danger te lagai di ase. Kinika dawai manu ke dibo etu pra match laga awaz utha lagai ase. Etu sob janiboi lagi ase. Viewers, aru ekbar kobole mon ase, live ahibole koshish kuri ase ami khan. Aru ami khan laga expert advice alag alag manu logote contact kuri kena ami khan live ahibo, etu bi rukhibi. Ami khan para tak 6 to 7 majote ami khan live video ani dibo koi kena etu bi apni khan logote ekbar kobo pari ase. Please, thank you so much for watching my video. Morom pra share kuri dibi. Aru jodi notun thakise koile tu ami khan enika laga alag alag laga kisim laga khobor huni thakibo bole, nohole corruption karne voice uthai thakibo, nohole corruption karne larai kuri thakibo bole kunba etu mon te thakise koile tu apni etia aru subscribe kuribi, like kuribi, membership join kuribi, aru apni ki kuribole mon jai ase ami khan logote bi janibo dibi koi kena etu bi ekbar kobo pari ase. Thank you so much. Aru etia part 4 te bi rukhi dibi koi kena ekbar kobo pari ase. Once again, thank you, bye bye.